Ha? Kanan na dul. Huli ka. Dako atako. Naghana oh. Dito sa isla. Dito sa isla talaga oh. Grabe oh. Isla mga idol. Ayun oh. Oh, Oho. Oh. dami idol. Dami. Laki niyan. Huli. Huli yan. Oh. Blue crabs. Dito na. Pulot-pulotin lang dito sa isla. Oh. Yan oh. Iya. Grabe, laki idol. Dami oh. Swerte. Nasa lusay no? Oh. Dami dyan. Dada. Yun. Dami pa Laki idol, laki idol. Laki niyo. Dada. Ayan, ayan, Natutulog ayan. dah. Napakalaki. Natutulog dah. Napakalaki. Oh. Swerte. Okay. Laki. Laki oh. Mga blue crabs no? Blue crabs. Mga blue club. Di ba? Yan o. Okay. Sipit ka. Andahan. Ganyan pag huli. Bilis na itong teknik ba? Tara. Yan o. Huli. Yan. Huli. Talaga siya, laki nito. Yan na. Pulot-pulotin lang. Lutin na. Oh. Ay, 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 ay. Ganito mahuli dito. Kumasipit ka ha. Yan oh. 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 Yan. Diba? Ulam na. Libre ulam. Hanap. Yan. Meron pa. Yan. Huli ka. Ayan. Oo. Lumalaban. Ay, lumalaban. Oh. Yun. Bah, grabe. Uy, pa isa idol. Idol, isa. Saan? Ayun. Ayan oh, kita mo. Ayan. Ito na sa ilalim mo. Yan, oh laki. Dami. Okay. Dami mo. Ayun oh. Takas na. Bisan mo. Takas ko siya. Kasi hindi siya magpapaulam ah. Ulam ka. Oh. Oh. Huli. Huli. Perfect. Ulam. Tara. No, Meron pa yan. Marami talaga dito sa isla no?